Abana bamanyire konywa, abana bamanyire gosira. Indi oraa omosacha orakonye abana bao? Indi oragwanie abana bao onye aye omosacha gokonywa kwarara omotaro, onye omosacha gokonywa gweiterera amache aichore ase chibuti? Indi orakonye abana bao abamura? Indi orakonye baka abamura bao batware amasikani asore, egekora baka abamura bao bachire rikori bachire gokoyia, amo na mokao bachire gokwambana abana ba Nyasae? Mbuya mono sana, tiga omokungu oria akore egasi y'ogokwambana, tiga omokungu oria na omwana oria moka momura bakore egasi y'ogokobogoria, lakini onyore ng'a egesusuro nonyore. Abana ba Nyasae onyore ng'a Nyasae oito ngochicha are, Mungu wetu atarudi, Mungu wetu akirudisha utukufu, Baba yetu atakaporudi katika dunia, utapata lawama ile ambayo hujawahi kuona abana ba Nyasae. Igoro ngokoborera ase engencho y'ogotatwara amasikani, igoro ngokoborera ase engencho y'okonywa, igoro ngokoborera ase engencho y'okwengera abanto ba Nyasae, ebinto bigotindia abana ba Nyasae, baria bakageretwe ng'a ngochia koba bare chiprofesa, abana b'abanto basomire chisukuru bakorire, abana b'abanto barikirwe emeremo, omwana lakini bono gatarochi kende gionsi abana ba Nyasae. Igwa.